Vámonos. ¿Qué pasa? No podemos bajar, que dejarme cobertura. Voy a pasar a nuestro compañero que. Venga, dale. Hacerme cobertura, vale, házmela. Rojo. Vale. ¿Dónde está el hospital? El hospital está aquí, Juanma, Vamos para el hospital. Vámonos para el hospital. Ahí, cuidado que están tirando. Dispara al frente. Vale, voy. Tenemos que limpiar esta casa. Voy a salir por la ventana, pero voy a salir por aquí. Te están metiendo en la casa, tío, sí. Te están metiendo hacia el frente. Sí, aquí. ¿Qué? ¿Dónde está? Venga, vámonos. Hierro. Pero me están ellos. Aparte, que voy a tirar la granada, están dentro de ellos. Cubre, chaval. Tú cubre esta ventana y él cubre aquí. Nosotros corremos. ¿Vale? Venga, vamos. Toma. Gente ligera, vamos a tirar para arriba, que están aquí. Vienen por aquí atrás, tío. Vienen por aquí atrás, aquí. Vienen por aquí. Vamos a ver con la fusil. Cuidado con la mano, ¿eh? Yo sé que hay uno aquí detrás que ha matado a un niño. Cúbrete ahí, voy a cubrirse aquí en este lado. Toño, cúbrete. Ahí está ya la chapa. Es este. Vale, compañero, buena. Vale, Joshua, aquí. Ahí es que Joshua aquí tiene este lado, tío. ¿Pero cerca o lejos? Están ahí, da la vuelta. Tío, ahí está. Le doy con la pipa. Cúbreme ahí. Cúbreme ahí. Ahí está ahí. No, mate, solo. Cubre. Está retorciendo lo que pasó. Mate. Pues venirse para la casa, que están aquí, paralelo al bosque, que estamos aquí metidos en una casa, no podemos salir. Los tenemos aquí al lado. Vale, muerto. Está muerto, vamos. Antonio, vámonos. Tío, está arriba el nota, tío. Está en el bosque, ¿eh? Vamos dentro. Viene uno por aquí abajo, cuidado, ¡Y Joan, no! ¡Vamos! ¡Vamos, hostia! ¡Vamos, Joan, no! Cobertura ahí.